Halo, aku Regina. Selamat datang di channel YouTube Regina Febiola. Hai Sarabi, gimana nih guys kabar kalian hari ini? Aku mau tahu. Lu kayak guru TK, ya ampun. Semoga kalian di luar sana dimanapun kalian berada, kalian sehat selalu, oke? Kali ini aku mau lihat hashtag teloletinka. Apakah sudah ada ataukah sudah ramai atau masih sepi-sepi aja nih? Kita buka aja langsung videonya. Sudah ada berapakah videonya? Teloletin. Oh, udah ada 23 post. Alhamdulillah, sudah mulai banyak ya. Tidak salah lagi ya. Jangan sampai salah, guys. Oke, karena masih sedikit, kita mulai dari yang paling bawah. Oke, let's go, let's play. Oh, ini dari Maher_Rizky katanya. Oh, captionnya jangan ada dusta di antara kita. Ya. Sama ya. Itu masnya kalau lagi nyetir tuh dia nggak pusing sama lampunya, Pak. Ih, cakep banget dalamnya. Oh, kayaknya aku pernah naik di sini deh. Apa enggak ya? Nggak tahu. Oh, belum. Itu lucu, suka banyak boneka di depannya tuh. Terniat sekali. Ini emang udah ciri khasnya atau emang kepengen aja gitu? Atau dari sananya atau gimana? Ada bonekanya gini tuh. Bisa ada maksud film nih. Lanjut. Aduh. Skip. Oh, ini dari Mustafa underscore. Gimana bacanya? Gimana cara bacanya ya? Maaf kalau salah. Ini Minion. Apa itu, Doraemon ya? Enggak sih? Panda ya? Gimana sih ya Allah? Ini lucu sih ya desainnya. Aku nggak hafal sih nama-nama dia. Ini aku perlu ngapain? Lucu desainnya. Wayang. What? Oh, ini dari Mustafa juga. Custom. Ini tuh kalau bis itu dia ini desainnya udah dari sananya ya? Atau bisa ditambahin sendiri? Itu nggak bisa. Oh. Oh. Ini. Kaget. Android. Oh, ini dari CCTV. The truck underscore dia atau waduh, truk nyasar. Oh, dia pecinta truk dan berarti. Atau dia pecinta mobil. Oh, spesial lampu malam katanya. Gelap kali ya, itu bisa emang warna hitam ya. Ih, tangganya cantik banget. Mantap. Lucu, kayak senyum gitu. Kok kepikiran sih? Hebat. Mantap. Lanjut. Astagfirullah. Oh, ini Maher_Rizky. Wajah jelek tuh. Bener kata orang wajah jelek mungkin dihargai. Enggak juga. Gak boleh bilang begitu. Harus percaya diri, nggak boleh insecure guys. Percaya dengan diri sendiri kalian guys. Kalian nggak boleh insecure, oke? Karena setiap orang punya kelebihannya masing-masing. Ini dari TJ_Prabowo_O1525, panjang kali namanya. Oh, pesona bus Pantura. Oh. Trompetnya banyak banget. Apa itu namanya? Trompetnya. Lanjut. Oh, ini masih PJ lagi. Manggilnya apa ya? Lucu. Entah kenapa aku ngelihat ini tuh apa ya? Ingatnya tuh sama tempat jamu gitu loh. Kan logonya dia kuning gitu kan. Maafin masnya. Aku hanya manusia biasa, tanpa kamu aku tidak bisa berbuat apa-apa. Tidak juga.
Aduh, sakit-sakit. Gambarnya kuda ya. Lanjut. Mantap. Oh. Hantu laut. Serem kali hantu laut. Hantu laut artisnya Bus Pribumi, Kabupaten Kuningan, Kecamatan Luragung. Oh. Hantu laut itu namanya. Serem ya. Musiknya pas mendukung. Oh, keren. Oh, merah hitam tuh kesannya kayak kuat banget gitu nggak sih? Mantap. Wah. Oh, tetap ya harus ada doanya. Apa itu? Bismillah bukan sih? Bukan ya? Aku salah baca. Gimana sih cara bacanya? Aduh, nggak kelihatan, maaf ya. Lanjut. Oh, ini dari Mas TJ lagi. Aku kira dia terbang gitu kayak ngangkatnya. Ternyata. Oh. Lagi dandanin mobilnya. Bisnya. Iya, bis mobil juga. Harta tahta apa? Oh. Itu tadi di bus itu ada kayak tarikan di bawahnya, itu apa tuh yang kuning-kuning itu? Oh, harta tahta pertama, siap. Gitu aja kaget, ya Allah, astagfirullah. Lanjut. Poin dari Depsa underscore project 12. Ini bisa ngedesain lagi ya sendiri ya. Baru ya ampun itu kenapa nempel gitu. Ada wes ya. Tuh kan pas ada bonekanya di depan. Lucu. Lanjut. Oh, dari Mas TC lagi. Malam dari dalam. Aku sudah merasakan dari dalam. Itu bagaimana? Jadi kangen masa sekolah lagi. Mau main lagi, naik bis lagi. Ayo guys, teman-temanku, ajakin aku main lagi ya, rombongan ya. Ya, tapi lagi covid, gak boleh. Covid pergilah kamu. Lanjut. Masih kalah jauh. Kaget aku. Cuma kalah motif bantu ya kali kalah. Siap. Itu kan ada masuk filmnya kan itu. Lucu, selalu dihias depan itu biar cantik. Lanjut. Kaget. Caloletnya dong. Mau kemana masnya?
Kalau bis itu dia itu kan kadang ada kan yang bis tujuannya ini tujuan kota mana ke kota mana gitu kan. Itu tuh emang semuanya kayak gitu atau ada bis yang emang khusus buat apa ya, kayak disewain gitu loh. Ngerti gak sih kalian maksud aku bingung jelasin ya, pokoknya kayak gitulah. Terbagi menjadi berapa jenis bis ini. Ayo kita pelajari bis. Lanjut. Oh, tol Cipali. Oke, kalau bis itu aku ya sudah tidak asing dengan bis ya, karena kita sudah sering naik bis, nggak sering itu juga sih. Tetep banget sih kalau naik bis emang. Tapi aku tuh suka mabok teh kalau naik bis teh. Norak banget ya. Versi dalamnya ini ya. Oh, ini mereka temenan depannya. Oh. Sama-sama matikan lampu. Wah. Gelap langsung ternyata. Serem banget deh jalannya kalau misalkan nggak ada lampu. Wah. Lanjut. Telelet om, telelet ya om. Lanjut. Oh, wes. Namanya macam-macam ya. Itu suara mobilnya kan. Suara bisnya kayak itu. Bukan ya? Oh, iya deh. Iya, pas lewat kayak gitu kalau lagi liburan tuh pasti parkir kiri kayak pak. Heboh lah pokoknya mah. Udah kayak lagi balapan gitu, padahal masnya mah santuy, tapi kadang kayaknya masnya juga sama deh. Suka ikut-ikutan kayak balap-balapan gitu. Gitu. Jadi inget masa-masa dulu. Iya, udah berasa tua banget ya. Lanjut. Tamainyo. Sekarang gambarnya apa itu tuh kan? Ada gambar-gambarnya di pinggirnya. Oh, masih sama yang tadi. Mantap nih. Cakep. Oke, lanjut. Poin dari Mas Dipsa ya. Depan skor proyek 12. Lagi terima. Oh, telolet. Mantap. Lanjut. Oh, Semarang, jauh Semarang. Oh, ini. Aduh, kaki aku. Jangan coba-coba menyakiti hati laki-laki. Saat hati seorang laki-laki terluka, ia akan mudah melukai orang yang sudah melukai. Serem, kayaknya semua orang yang udah disakiti itu pasti bakal, nggak pasti juga sih, tergantung orangnya. Intinya tidak boleh melukai, guys. Kalau nggak mau dilukai, jangan melukai orang lain, oke? Lanjut. Kenapa sih ngevideoin bus mulu, kenceng kagak pelan? Iya nih, gua kasih paham. Kasih mas, kasih, ayo. Main lu kurang jauh sih bang. Jangan ngabers mulu. Aduh.
Tapi aku pernah sih ngerasain bisnya kebut gitu, kayak kerasa banget gitu kan. Biasanya kayak kalau di dalam tuh kayak tenang gitu ya, tapi itu bener-bener ngerasa kayak ngebut gitu dari dalam pun. Resep resep wae tapi itu udah ngilu ya. Sudah selesai guys. Hashtag Telowatin K-nya sudah selesai karena baru 23 video, dikurangi video aku berarti jadi 22 video. Dan ayo guys, ramaikan lagi hashtag Teloletin K. Jangan sampai salah hashtag, ingat hashtag Teloletin K. Oke, ayo kita ramaikan. Pecinta bus, come on. Datang ke YouTube aku, yeay, thank you. Segitu aja reaction aku dari hashtag Teloletin K. Makasih, bye bye.